ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯖꯦꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯖꯥꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅ ꯕꯣꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯄꯣꯊꯥꯕꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯖꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯗꯥꯟ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯐꯨꯜ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯃꯗ ꯗꯥꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯖꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯤꯔꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯗꯥꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯗꯥꯟꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯄꯦꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯕꯨ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯅ ꯁꯛꯅ ꯁꯣꯟꯅꯔꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯗꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯗꯥꯟ ꯇꯧꯖꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯗꯥꯟ ꯇꯧꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯗꯥꯟ ꯄꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯗꯥꯟ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯅꯥꯏꯅ ꯗꯥꯟ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯂꯥꯕ ꯖꯨꯛꯃꯔꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯔꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯃꯣꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯤꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯂꯥꯕ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯎꯖꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯎꯖꯥꯎ ꯑꯃꯗ ꯇꯣꯡꯂꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯖꯤꯛ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯛꯄ ꯁꯟꯊꯤ ꯈꯔ ꯀꯪꯁꯤꯜꯂꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯣꯕꯤ ꯁꯟꯊꯤ ꯆꯥꯕꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯇꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯁꯟꯊꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯦꯡꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯔꯒ ꯁꯟꯊꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯦꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯁꯟꯊꯤ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯇꯤꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯆꯥꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯁꯟꯊꯤ ꯊꯤꯔꯨꯞ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯊꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯟꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯣꯕꯤ ꯇꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯄꯤꯇꯝꯕꯔꯥ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯃꯣꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯈꯣ꯫ ꯅꯪꯅ ꯁꯟꯊꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯆꯥꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯆꯥꯔꯨꯒꯅꯨ꯫ ꯃꯗꯨ ꯆꯥꯔꯨꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ"꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯂꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯤꯡꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯃꯣꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄꯗꯨ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯗꯨꯅ "ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ? ꯁꯟꯊꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯣꯕꯤ ꯇꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯔꯨꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ"꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯥ ꯊꯤꯅ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯇꯣꯡꯂꯤꯕ ꯎꯁꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯣꯡꯃꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯪꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯁꯟꯊꯤ ꯊꯤꯔꯨꯞ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯟꯊꯤ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯁꯟꯊꯤ ꯆꯥꯕꯤ ꯀꯣꯕꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯆꯥꯒꯦ ꯇꯧꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯥꯔꯨꯒꯅꯨ, ꯆꯥꯔꯨꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯄ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯇꯤꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯈꯪꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯤꯠꯊꯗꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯤ ꯖꯨꯛꯃꯔꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯈꯪꯕꯤꯔꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅꯤ꯫ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯌꯥꯎꯗꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯖꯗꯨꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯛꯂꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯄꯪꯕꯗꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯁꯪꯁꯥꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯖꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯖꯤꯕꯅ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ, ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯍꯪꯖꯗꯕꯅ ꯑꯐꯪ ꯑꯐꯪꯕ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯄꯪꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕꯤ ꯅꯅꯥꯏꯗ ꯇꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯂꯨꯔꯕꯤ ꯊꯤꯕꯣꯡ ꯂꯥꯎꯕꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯂꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯅ ꯍꯪꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯃꯣꯝꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯂꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯃꯣꯝꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯒ ꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯐꯝꯗ ꯈꯔ ꯐꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯒꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯗꯁꯥ ꯇꯥꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯕꯗꯒꯤ ꯀꯣꯕꯤ ꯇꯤꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯟꯊꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯟꯊꯤ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯀꯣꯕꯤ ꯇꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯞ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯥꯞ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯀꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯥꯞ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯍꯧꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯄꯨꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯈ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯗꯨ ꯆꯥꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯂꯥꯕꯅ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯃꯣꯝꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯚꯛꯇꯤ ꯂꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯍꯪꯒꯠꯆꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯁꯟꯊꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯟꯊꯤ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯀꯣꯕꯤ ꯀꯧꯕ ꯇꯤꯟ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯔꯨꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯊꯨꯞꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯂꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯇꯥꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯄꯣꯛ ꯃꯄꯣꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯅꯅꯥꯏ ꯇꯣꯜꯂꯕꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯃꯣꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯕꯗ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯄꯤꯇꯝꯕꯔꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯖꯔꯒ ꯇꯥꯔꯣ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯍꯦ ꯆꯥꯅ ꯊꯣꯏꯔꯕꯤ, ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯁꯨꯃꯟ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯁꯨꯃꯤꯇ꯭ꯔꯥ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯉꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯨꯃꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯙꯔꯃ ꯂꯩꯔꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯇꯣꯟꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅ ꯇꯧꯖꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔꯕꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯗꯥꯟ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯗꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯖꯕ ꯗꯥꯟ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯈꯤꯕꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯗꯥꯟ ꯄꯤꯗꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯗꯥꯟ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯂꯤꯆꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯁꯛꯅ ꯁꯣꯟꯅꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯗꯥꯟ ꯇꯧꯖꯕ ꯑꯇꯣꯟꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯟꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯡꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯕ꯭ꯔꯍꯃꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯃꯅ ꯑꯗꯝ ꯀꯧꯏ, ꯑꯃꯅ ꯁꯤꯗꯝ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯕ꯭ꯔꯍꯃꯟ ꯕꯦꯗ ꯍꯩꯔꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯕꯤꯗ꯭ꯌꯥ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯃꯍꯩ ꯃꯁꯤꯡ ꯍꯩꯔꯕ ꯕ꯭ꯔꯍꯃꯟ ꯑꯃꯃꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯝ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯕ꯭ꯔꯍꯃꯟ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯗꯥꯟ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯄꯥꯝꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯗꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯃꯨꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛꯀꯤꯗꯃꯛ ꯃꯥꯅ ꯗꯥꯟ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯗꯥꯟ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯗꯥꯟ ꯄꯤꯔꯒ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯗꯥꯟ ꯄꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯟꯕ ꯋꯥꯁꯛꯅꯣ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯝ ꯀꯧꯕ ꯕ꯭ꯔꯍꯃꯟ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯕ꯭ꯔꯍꯃꯟ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯤꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯕ꯭ꯔꯍꯃꯟꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯤꯗꯨꯅ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯅꯤꯒꯗꯒꯦ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕ꯭ꯔꯍꯃꯟ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯆꯩꯁꯨ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕꯁꯤꯡꯗ ꯕ꯭ꯔꯍꯃꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯣꯏ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯕ꯭ꯔꯍꯃꯟ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯪ ꯐꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯤꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯆꯥꯔꯛꯇꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯁꯨꯖꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯔꯥꯝꯕꯁꯤ ꯈꯔ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯕ꯭ꯔꯍꯃꯟꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕꯁꯤꯡꯅ ꯕ꯭ꯔꯍꯃꯟ ꯌꯦꯡꯂꯒ, ꯊꯥꯀꯨꯔꯗꯦꯕ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯗꯥꯟ ꯀꯠꯆꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯥꯀꯨꯔꯕꯨ ꯊꯥꯖꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯕ꯭ꯔꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯅ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯣꯏ, ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ? ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯕ꯭ꯔꯍꯃꯟ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯗꯅ
ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯊꯣꯡ ꯁꯪꯂꯤꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯥꯖꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯗꯣꯁ ꯑꯗꯨ ꯐꯪꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯍꯨꯀꯨꯝ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯣꯁꯇꯨ ꯐꯪꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨ ꯐꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕꯁꯤꯡꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯗꯕꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯆꯪꯍꯟꯗꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯗꯣꯁ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯪꯒꯠꯂꯨꯕꯅ ꯐꯒꯅꯤ ꯈꯟꯅꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕꯁꯤꯡ ꯈꯔ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯖꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ? ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯗꯥꯟ ꯇꯧꯗꯦ, ꯃꯤ ꯆꯪꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕꯁꯤꯡꯅ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯁꯤꯟꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯗꯣꯁ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯍꯪꯒꯠꯆꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯎ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯈꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯁꯟꯒꯤ ꯁꯟꯊꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜꯒꯤ ꯁꯟꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯗꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ, ꯍꯦ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯊꯣꯏꯕ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯗꯥꯟ ꯇꯧꯖꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯅ ꯅꯅꯥꯏꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯗꯥꯟ ꯐꯪꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯅ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡꯒꯤ ꯗꯥꯟ ꯅꯠꯆꯗꯦ, ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯟꯖꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯗꯥꯟ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯨ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯄ ꯁꯟꯊꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯃꯊꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯥꯎꯔꯞꯅ ꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯁꯣꯟꯕꯗꯨ ꯅꯤꯄꯥꯅꯤꯅ ꯊꯥꯡꯂꯤꯕ ꯄꯣꯂꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯥꯏꯅ ꯄꯨꯔꯒ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯗ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯅ ꯕꯣꯟꯗ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯁꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯥꯕ ꯐꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯁꯥ ꯂꯨꯝꯕ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯛꯊꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯧꯔꯥꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯃꯐꯝ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯈꯨꯜꯂꯛꯇ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯛꯂꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯅꯛꯄꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯗꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔꯗꯪ ꯄꯤꯊꯛꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯗ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯖꯔꯛꯂꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯔꯗꯪ ꯄꯤꯊꯛꯄꯤꯌꯨꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯂꯕꯗ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯤꯗꯥ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯍꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯅꯤꯗ ꯊꯨꯅ ꯑꯏꯪꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑతిꯊꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯖꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯕꯗ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯑꯏꯪꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯌꯣꯛꯄ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯤꯖꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯊꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯕꯗ ꯁꯟꯊꯤ ꯄꯨꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯁꯟꯊꯤ ꯄꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯋꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯛꯂꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯪꯂꯛꯈꯤ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯎꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯁꯤꯕꯨ? ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯥꯎꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯡꯈꯠꯂꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯤꯛꯁꯤꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯈꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯪꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ,
Masi laibasida paliba ningthau asigi poni. Masi mana dan oina Brahman ahan asonba amagi mafamda dan taukhibani. Mana taujarakpa dan adu lemna mangba yadabana Brahman ahan aduna aisu Brahman oibanina aigi istadebagi manakta thambirami. Masi hayeng ningthau aduna siraba matungda mana mathang mapok ama poklabada ningthau aduna saragani. Aduna masi ningthina thambiyo hairamlaga Brahman adu satkhi haina Brahman aduna ningthau adugi mafamda tamli. Ningthau adu Brahman gi wadu taraga awaba oikre. Mana Brahman adugi mafamda hangjarakhi. Takpiyu he Gurudev. Nana engonda ningthau aduna dan tawrakhiba pod asi lemda manghanba yade aduga ningthau aduna sirabada mathangi magi mapongna olakadoriba jiba aduna sanaba thamlibani hairiba wafam asibu asingbra hangacharakhi. Maduda Brahman aduna Mahasoy masidi soidraba wafamni. Taibang jiba oina lairingaida asawa mi singna dan tauba haina taunaribasi mathangi mapokini. Aduna ningthau aduna Brahman aduda dan tauribani haina magi wasak numita akhrabadi dan taudre haiba aduda Brahman aduna saba phangdabadagi mathwai hingjanaba karino kharadang pinabiyu haijabada ningthauna magi wasak numita akhrabadi dan taudabadu thugaire khanduna saukhibadagi sangi santhi oina charuso haiduna pirakhibani. Magna mina saba yadaba posak asibu saurangna Brahman gi bafamda dan daukhi. Aduna ningthau adu hayeng muki bapokta santhi sabi kobitin haibadu oina pokadoribani. Mana dan taujakhiba santhi asi mahagna sanaba haiduna haujik phawa mangdana lairibani haire. Wadu tabada ningthau adugi thamoi adu awaba oire. Mahagna songthoraktuna Brahman adugi mafamda khurumjare. Gurudev nanai hakpu ngakpiyu. Nanai di pangbadagi dasa si phangbatare. Aibu amukta ngakpiyu haiduna Brahman gi mafamda hana hana khurumjarabada Brahman aduna ining thawai bungo wafam asidi nanai Brahman aina kokshaba ngamloidori. Masidi kanamatana phangba yaba ponati. Masibu dan tawragliba nipa aduna phanggadoribani. Masi aikhoigi ponati. Ningthau adugi poni hairabada ningthau aduna yabda mathwai nungaitana Brahman gi mafamda mahagya laitabadagi asawba yauna Brahman aduda lairiba pot asi dan taukhibani. Aibu amukta ngakpiyu haiduna hana hana kaptuna khurumjare. Maduda Brahman aduna hairakhi. Masibu dan taukhiba ningthau adu iningthau oiraboire. He ningthau aina Brahman oijarabasu nangna taukhiba dan asidi aina lawba yadabana masidi iningthaugi sarukni. Masi Ishwara amada phangbiyu haijarabasu Ishwara aduna yabiroi. Aduna aina iningthaugidamak upai taujaba ngamloidori hairakhi. Brahman gi wa adu targa ningthau adu tawpham khangdana awaba oirami. Ningthauna amuk makha tana hairakhi. He Brahmana thoiba nahangna aibu waraubadagi aigi irana si kokpiba ngamdrabasu masi kokpiba ngamgadaba karamba athoiba Brahman lairibage nanaida takpiyu haijarakhi. Brahman aduna ningthau asi aina hairibasi bhab taba ngamdabadagi wa mathang mathang ngangli. Aduna mahak beda hairaba aigi marup Brahman sidam kauba Brahman athoiba adugi nakta tharage khanduna ningthau yenglaga hairakhi. Iningthau ibungo Brahman athoiba bidya mapung phana hairaba sidam kauba Brahman adugi nakta satpiduna iningthaugi nungaitriba pumnamang mafamda haijaduna khurumbiruro. Mahakna thaujalbiba leirabadi ningthaugi awaba kokpiba ngambra yengbiruro hairabada ningthauna Brahman gi athang matungina sidam kauba Brahman athoiba adugi mayumda lagle. Ningthauna Brahman gi bafamda changjaduna thokhiba pomnamak chithadana tamjarabada Brahman sidam kaubadu wa machet amata ngangdana tumina maru lukthaduna laikhre. Brahman aduna karigumba wa amata ngangdana lairabaduda ningthauna khali kari matau kaubage
Brahman asina karigumba wafam mamata takpidana tumina lairiba sibu khali. Brahmana wangangdana lairaba aduda ningthau tawpham khangdana amu hana Brahman Adamgi mafamda lakle. Mana Brahman aduna wafam mamata phongdoktuna laikhibadu Brahman Adamgi mafamda tamjare. Maduda Brahman Adamna ningthaubu yengladuna hairakhi. He ningthau nahangna tawjakhiba dana simak nangna phangpham thui. Masi kana amatana phangadaba nati. Masi nangi poni. Masimak nangi asawbaga loinana tawjakhiba dana duni. Masi ningthau nangna soidana phangpham thui. Nangna tawkhiba dana si lemna mangba yadabana ningthauna siraba matungda ningthaugi thawai aduna amu hana taibangda poklakpa matam aduda poklakliba jiba aduna chanabagi damakta Ishwarna masi manghandana asum thambigadoribani. Aduna ningthauna thoina wabiruraganu ningthaudi masi chaduna leigadoribani hairakhi. Brahman adugi wado targa ningthaugi puning asum waba henjalakhi. Mana makut ani lonajaraduna Brahmangi mafamda hangatcharakhi. He Brahmana thoiba aina pangbadagi thabagasi thoankhibani. Phare aina taubana aina phangjagadoribani. Aduba nanaigi mapok aduda nanaina taubadaba thabaksing adu kari no. Aduga nanaina taujagadoriba adu thuna pangthoksaraga nanaibu amuk hana taibang miyoiba haibadugi mapok phangjanaba bora matang tolaba engonda pinabiyu haina ningthau aduna haijare. Ningthau adugi wadu taraga Brahman aduna hairakhi. He ningthau nangna tawjarubagi mahaina nahak mathangi mapokta nangna dan tawjakhiba sandi singa si chanaba soidana santhi chabi obitin haibudu oina polakpa matam aduda nangna kangli tawraba santhi asi yamna pamna chararagani. Nahak yamna nungaina chaba thakpa watana palagani. Nangna khangani aidi leiriba jiba punamak asidagi nangna thoina hena chaba thakpa watana nungaina panba jiba mani khanjaduna nahak nungaina nasa poktuna santhi funga sigi manungda leiragani. Nangi nasa mayamaduna mafam khuding paiduna santhi leifam amadi jiba singi amangba leifam thiduna madubu makhoina hauna chaduna nungaina leigani. Madugi mathakta nakhoina taibang miyoibagi yumda yamna changningani. Nakhoina changluriba yumsing aduda leiriba miyoibasing aduna nakhoiba toina changlurabadi soidana dasa ama leire haibasi taibangsing aduna khangani. Nakhoibu ubaga awaba mataragani khanaduna nakhoiba nungsidana tawbigani. Masini ningthau nangna tawkhiba dana dugi phangadoriba mahai haibadu haina Brahman aduna ningthau adugi mafamda mathang mapoki oirakadaba pumnamak takhi. Brahmangi wadu targa ningthauna Brahman adugi mafamda amung makhatana hangjarakhi. He Brahmana thoiba takpiu wafam asi Brahman nangna matau karamna khanglibano. Aduga aigi dasa sigumna kana gumba singi mafamda thokhiba yaubra. Maduda Brahmana he ningthau nafamda thokliba thaudok asigumna yamna yauribani. Adubu tauriba dangi mawong khetnabana makhoina phangliba dangi mahai adu khenabagi watani hairakhi. Brahmangi wadu targa ningthauna he Brahmana thoiba atopa aigumna dan tawjabada awaba takhibagi wari kharadang aibu tahanbiyu hairakhi. Brahman aduna he ningthau tabiyu aina khangjaba wari kharadang ningthau nangi nafamda lijagi. Thaina mamangaida khungang amada yamna nungaibani pa ama leirami. Mahak macha masu amada leiramdi. Aduna mahaki puning adu yamna nungairamdi. Mana macha yaruktaba aduda nungairaktra magi nupi aduga tanaduna angang phangnabagi nupi atumi ama thiri. Adu moinamak mana nauna thiriba nupi asisu masa phangdre. Maduda mahaki puning asi nongmagi awaba nungaitaba sumasum henjalakle. Mamai thangda nipa asina kanararoi. Aigi handaki mapok asi isa phangani haibasi thajaraktre. Aduna mathangi mapok tadi aidi taibangi mapokta
amuk pokkani haiba thajadri aduna aina sirabada mathang mapokta karamba jibada pokkadage haiba khangdri aduna aina tin kang oina pokkadoriba mapok adugidamakta fanaba haiduna mahak atonba lairaba singi mafamda dan tawduna lelage khanduna mahakna leijariba pumnamak atonba singi mafamda dan tawjaba horaklei magi dan tawjariba sigi mahaina magi nupi atonbi asi mafam khangdana garba oikhre maduda nipa asi mapungning yamna nungairi mana khali aina dan tawjabagi mahaina isona penbiduna imita isa haibadudi ujaba tari asum khanduna mamon nungaina leiba horakhi aina tonata singe mafamda dan kharadang tawjaba sida isona ibu thaujan biduna isa ujaba phanglagani adu oirabadi aina miyam pumnamak sigi mafamda tawba yaba dana sidi kari piraga miyam gi tungkoina nungai haugadage khalakpa horakhi mana khanba yaba khallabada mamai thangda mana sumna khalakhi aina sana lupa khungangi miyamda pibadi ngamloidabana aikhogi khungang asi isingi maramda yamna awaba leiribasi koknaba aige khungangi mayaida leiriba lau marak asima miyamda kathoktuna miyam asina mafamba sibu pukri achauba ama takthoklaga maduda ising yoktuna madugi ising aduna praja miyamna ising adubu soktuna sijinnazarabadi miyamgi awaba soidana kokkani khaladuna maangna khungang aduda leiriba mipung khudingmak punna kauraga miyamna aigi khunyaida leiriba laurak asi pukri tawbiraga ising yokpiduna ising adubu miyamna sijinnanaba miyamgi mafamda lam asi kathokserabani haire miyam pumnamak nipa adugi wadu tabada yamna haraunare makhoi kari amata khanthaba tawduna magi mafamdagi mana miyangi mafamda lam adubu pithokpagi aiba sesang aiba soisang amata haihodre khungang adugi miyamna ising phangdabagi awaba koklagani haiba wafam adudani makhoina khanaribasi aduna khungang aduda leiriba praja nupi nupa pumnamak thoktuna hairiba mafam adubu tha kaya changna pukri oinaba tawkhre makhoi khudingmak nungsa sai nong sui haibagi awaba leitana kana honaduna achauba pukri ama tawkhre haujikti khungangi praja singna pukri adu hongladuna nongi sing yokladuna pukri adugi sing chaba horakle makhoi pumnamak isingi awaba leitri khunja pumnamak nungainare sai parakpada nipa sigi atomi nupi asi macha nupi ama pokle khunadugi miyam pumnamak penare nungainare makhoi pumnamakna mahakpu dan tawjabadagi phangkiba ngangni khanaduna mahaki mamingdi dhatri haina thonbire mahak soidana miyamgi seba tawduna leiragani magi mapana ikoi khudimak nungaiba phangani khanduna thonkiba mingni makhoina nungairibasi atai amana nati mapa asigi iroi sanbi tara khaklei iroi singaduna polakpa masa singadu amata yonthokti iroi singadu kumlak haiba sahidu hek yaurakpaga mana iroi singdu lau sujaba khoinaba iroi salleijadaba mi singna iroi singadubu sanduna makhoigi lau panai mahangna hairiba sansan mayamadu khomgatuna phau singadu chaukraba phau hamnaba kaida haplaga madu tairaga mahak nungairibani hairiba sankriba saniroi singdu saliba mioi singaduna adum sahi supa hona hali karigumba amo moiduna masa poglabasu mana saliba mi singaduna adum hona handuna sumliba sangom singadudi asanba mi singaduna phanghali asumna mana sangi sansandagi karakpa phau singadu taithoktuna khungangi yolakpa laukpha mayaba mana laukseli asumna nungai khibani pa mani mana miyamda dan fana tawrabasu mana saniroi singbo mamal lauduna mingonda sandokhiba amadi lamgi lausan jaduna nungai khibaduna magi mathakta maran amadi adum lei mahangna machanupi dhatri kaubi asi phangjaraba matung sahi ahum surakpada mahak sire nipa se sirabada mana laira aton ata singbo dan tawkhiba dugi mahina mahak sargada
matam khara leijaba phanglami matam asida mana thambiramba magi nupi ani amadi masa nupi asina miyam gi mafamda karama dan torpage haibadu lairei baktagi mana yengduna leirami adubu laigi nongdam kanana khangba ngamgani mak sikhibaga laiba adu awaba tarami laiba aduda nong sukhidabadagi mahi marong phauseng marang kaina lokpa ngamdre laiba adu awaba oirabada khungang adu sap manana awaba yaurami laiba khungangi awaba oiringai matam asida laisat ama amuk laktuna khungang adu da lairiba sanni roi pumnamak sire maduda nipa asina san khiba iroi amadi hingaurami khungang adu da lairiba mioi khudimak yamna wanaraduna matau karamna aikoi mayam asibu hingadagi khanarakli miyam aduna lukhabi mama masa hongi mafamda sangjaduna haijarakhi ibe mana khoidi ahana du lairingai dagi hauna laira bai khoi mayam budan tawduna hinglambani khungang asida lairi bai khoi pumna maksi batari ai khoi mayam gi thawai asibu ibe ma khoina kanbidrabadi soidana sadabana siragani haijarakhi miyam gi wadu taraga mama masa humaduna lairiba makhogi phawai thugaiduna miyam adugi mafamda yanthokduna pijaduna miyam du sahi adu malenminare adubu mathangi sahi aduda laiba adu amuk ising chau thokduna laupanba yadre sahi adu sumipung khudimak yamna wanarami makhoi pumnamak aphang aphangba chaduna hingnaba honarakli adubu chaba phangdabana awaba oiraklabada miyam aduna amuk hana makhoigi mafamda araiba puthokpiraktuna miyam gi thawai kanbiyu haijari madamaduda nipa aduna lauramba nupi ani duna makhoina thamjariba phawgai adu thugaiduna miyamda yenaduna chaminari makhoigi ne haiba kari amata lehaudre makhoisu miyam aduga sapmanana waminari makhoidi hana suba nomba heitabana lairektaba matam asidadi hena awaba haibadu oire makhoina kanagi mafamdasu hangnaba mi leitre maduda nupi macha dhatri kaubi asina mama ani duda haijarakhi ima na khoyani butabra na khoyani na tambi khibada aikhogi ipa adu leiringai dadi leitaba miyam asigi mateng pangi haikhibadai aduga aikhoina waraba nanglaba matam asidadi kanagi su mafamda hangningai leitriba sibu karigino masa aduna kapladuna hanglangli bo wafam adu taraga mama anina ibema masi laina tambani aikhoina migi mateng pangkhiba dudi yamna pharaba wafamni aduga aikhoina awaba anangba taraba matamda aikhoigi mateng pangbinaba leiti haiduna isana misingi mafamda dos tawriba dudi yamna phattaba wafamni ima isa aikhoi waraba suwana isona tambiba ngaikisi hairakhi mama ani dugi wadu taraga masanupi dhatrina sauna hairakhi aidi imanina haibi indi haiduna saubiraganu aidi ipana tawbiramba danadu thauragani khungi sing sanariba pukri achauba sisu ipana miyamda dan tawkhibani haina aina tai aduna hayenge numittagi khungi misingna pukri asidagi ising sokpa yaroi hairagani haina dhatri kaubi nupi masa sina haire masagi wadu taraga mama ani na hairakhi ibema aduna tawrabadi nangbu pokpa napabungna tawjaramba dan pumtamak mangba tari madu haiganu phana chadrabasu aikhoi wana khangsi haiduna mama masa makhoi ahumna ngangdaribadu laikai adugi ahan oirabi nupi ani na tahore makhoi ani na hainai angang nupi masa sina hairiba wafam asi sumi aikhoi miyamna waraba matamdadi makhoina araiba imungni khanaduna makhoigi mafamda nirami adubu haujikti makhoisu aikhoi mayamdagi hena awaba mi haibadu oire makhoina karigumba pukri sigi ising sokpa yaroi hairabadi aikhoi miyam asi yamna wanaragani aduna aikhoi anina miyam khomduna khanaduna pukri sigi mamal oina miyam khainaduna mamal oina khara pikhasi aduna trabadi lamasisu makhoi bu poklamba mapa adugi mingda leibanina makhoi ne ising sokpa yaroi haina
ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯈꯣꯝꯗꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯖꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯅꯔꯛꯈꯤ, ꯆꯨꯝꯃꯤ, ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯔꯩꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯌꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯥꯍꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯔꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯅ ꯋꯥꯔꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯔꯩ ꯂꯩꯇ ꯊꯤꯗꯅ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯤꯔꯒ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯍꯧꯔꯁꯤ ꯈꯟꯅꯗꯨꯅ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯥꯏꯒꯠꯅꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯃꯥ ꯅꯆꯥ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯅ ꯋꯥ ꯈꯪꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯡꯒꯪꯅ ꯋꯥꯔꯤꯉꯩꯗꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯋꯥꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯐꯝꯗ ꯇꯧꯖꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯑꯔꯩ ꯂꯩꯇ ꯊꯤꯗꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯥꯏꯒꯠꯅꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯧ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯄꯨꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯑꯄꯦꯟ ꯄꯦꯟꯗ ꯊꯤꯕꯤꯗꯅ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯒ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯀꯠꯄꯤꯔꯝꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯡꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯃꯇꯪꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ, ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯠꯆꯕ ꯂꯩꯖꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯏꯕ ꯃꯤ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯆꯦꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯁꯍꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯥꯏꯅꯕ ꯁꯦꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯅ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ? ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯕꯤꯈꯣ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ, ꯏꯕꯦꯝꯃꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯖꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯗꯦ ꯈꯟꯕꯤꯔꯒꯅꯨ, ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯈꯟꯕꯤꯔꯒ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗ ꯍꯦꯟ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ, ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥꯡꯌꯦꯡꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯖꯔꯝꯕ ꯗꯥꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯣꯛꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯧꯖꯈꯤꯕ ꯗꯥꯟꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯆꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯇꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯣꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯣꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯁꯥꯅ ꯇꯧꯖꯈꯤꯕ ꯗꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯎꯕ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯖꯔꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯇꯧꯖꯈꯤꯕ ꯗꯥꯟ ꯊꯧꯕ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯦꯛꯊꯈꯤꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯦ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯙꯥꯇ꯭ꯔꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯃꯠꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯄꯥꯅ ꯏꯔꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯏꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯩꯅꯥ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯇꯝ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯩꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯏꯔꯣꯏ ꯑꯁꯤꯃꯠꯇ ꯃꯉꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯙꯥꯇ꯭ꯔꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯃꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯇꯧꯖꯔꯝꯕ ꯗꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯂꯒꯅꯤ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈꯤꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯒ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯍꯟꯗꯣꯛꯄꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯙꯥꯇ꯭ꯔꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯕꯒ ꯁꯔꯒꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯗꯝꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯍꯦ ꯅꯤꯄꯥ, ꯅꯪꯅ ꯑꯇꯣꯟꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯗꯥꯟ ꯇꯧꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯍꯩꯅ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯥꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯣꯛꯆꯔꯝꯕ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯖꯔꯝꯕ ꯗꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯦ꯫
aduna nahak amuk malem pithribi de kumduna nangna lam katuna miyam gi sing shaba nungai na ba haiduna miyam adubu pukri tawhanduna laibak polang puhanduna suan khiba makhoi gi dos nangonda leire aduna nahak makhoi gi laman singnaba gi damak nangna thamjaramba iroi mapina pokpa iroi hatam ama lairiba sigi garba da sangtuna iroi laba oina poktuna khungang asi lawubada nangna mateng pangloro maduna nangna makhoi bu humang tana thabak suan khibagi laman koksaboi jaro chalo haiduna nipa adu martalok ta thadarakli nipa si upai leikhidre mahak nongdambagi yathanginduna iroi hatam adugi garbada sangduna pokre aduga dharma lairabi mama ani dudi laiba adugi ningthau konungda makhoi ani mak ningthau majai be ma oina machin mana oiduna pomenakhi makhoi ani di dos phangkhidi asomna lairakpana dhatri kaubi nupi macha asina mana thamliba paisa du nongma nongmagi magi leita laira mena blok thokpada loithokre mahak tawkhiba danbu amu hana lauduna chabi haibadu takhi mapa aduna sangduna pokhiba iroi laba aduna chahi ahum surakpa matamda laikai aduda leiba mi singna ibe manangi iroi laba macha si thabak subagi makum suri aduna mabu lakbiduna lau khoiba tambirage hairami maduda dhatri kaubi nupi macha aduna iroi adubu sampot khoiba tambi handuna mana mida sandokhi asumna sahi aduma haukrabada khunna dugi sani iroi leijadaba mioi singna iroi adubu sanjage haiduna laknarami sahi aduma su mana nipa amada sanduna lau khoinakhi iroi asi yamna mapangan kanba phibam morti sumba phajaba iroi laba haibadu oikhi mahabu khunna dugi sani iroi leijadaba mi singna ukai taknabagi damakta nongma nongmagi waina bahaurakle makhoina nongmagi oina ukai taknabagi damakta nongmagi oina mamal piduna wainari dhatri na iroigi mamal pirakpa aduna mahagna saduna hingli mahag haujik mama mapa laikhidraba matung asidadi iroi anidugi mapana kari susudana nungaina leirakle mahag haujik laisabi mapung pharakle khongang aduda leiriba mipung khudingna dhatri kaubi nupi macha asibu makhoi makhoigi macha mamau oijaningi adubu makhoi pumnamak lairaba khungang macha ngakta oikhibana makhoina mabu nungsijai pamjai macha mamau oijaningi haibasi hek phongdokjaba ngamlamdi aduna mahak khungang adugi pakhang amatana mabu nungsi pami haibidre mahak awaba oiduna leire matamasida nongma sagol tongba pakhang ama laklami laigi nongdamna mahakna mafam adu yoroklabada nipa asina ising yamna thakningbana mana leiriba yum aduda changduna mi leibibra leirabadi aibu ising kharadang pithapiyu haina haijarakhi nipa asigi khunjal tabada dhatri kaubi asina imungdagi thuna thoraktuna kari takpigadabano hangjarakhi nipa aduna aihak lamsang lakpa asida ising yamna khaurangle aibu ising kharadang pithapiyu ba haijarakhi dhatrina phagani aihak lauthok sharukhige hairaga ising puthok tune isingi patra piba matamaduda nipa asiga mishanarure maduda dhatri gi thamoi da nipa asiba nungsibagi mami mapungda takhi aduga nipa asina su hek mabu ubaga hai nupi asidi onthona nungsi khreda haina mapungda khanjaduna isingdu thakpa loirabada asumna hairakhi ibema warubadi tawbiganu karigumba amata hangjageba sengna takpiu hairakhi nipa adugi wadu taraga mapungna mana hairakpa khaurangna ngaiduna leiriba dhatri na hairakhi takpiu ibung karamba wafamno aina khangjaba oirabadi soidana takjage khumjarakhi nipa aduna ibe mana saubiroi haibirabani na haijarage ibe mabu yum panbidribra kanagumba ithak thongbasinga khangnabiba laibidabi oiribra hangjaraklabada dhatrina ibung aidi kanagumba khangnajaba leijadri samlang koikaknaribi nujamani haijarakhi ibe magi wadu taraga nipa aduna ibe madu oirabadi ibe magi nafamda thamoeni longdana
ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯋꯥꯕꯨ ꯄꯥꯎꯗꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯑꯔꯥꯞꯄ ꯃꯦꯁꯔꯤꯌꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯤꯡꯅ ꯃꯣꯔꯣꯀꯣ ꯀꯧꯖꯩ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅ ꯇꯧꯕꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯄꯤ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯁꯅꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ प्रꯖꯥꯁꯤꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ प्रजाꯁꯤꯡꯅ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ प्रजा ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯃ ꯅꯣꯡꯃ ꯚꯤꯈ꯭ꯌꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯚꯤꯈ꯭ꯌꯥꯔꯤ ꯅꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯚꯤꯈ꯭ꯌꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯣꯡꯁꯪꯕꯁꯤꯡꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯄꯥꯅ ꯎꯕꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯪꯖꯔꯕꯗ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯊꯣꯏꯕ, ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯑꯇꯩ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯪꯕ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯆꯔꯥ ꯑꯅꯤ ꯁꯨꯅ ꯆꯥꯖꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯅꯍꯥꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯖꯕꯗ ꯑꯇꯣꯟꯕ ꯂꯥꯏꯔꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯖꯩ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯐꯝꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯅꯤꯖꯗꯨꯅ ꯏꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯃꯒꯤ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯋꯥꯠꯇꯅꯕ ꯅꯤꯖꯒꯦ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯋꯥꯠꯇꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤꯁꯤꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯤꯖꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯍꯦ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯊꯣꯏꯕ, ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯅ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯂꯩꯕꯤꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯆꯥꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤꯔꯣ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯅ, ꯍꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯗꯥꯟ ꯑꯗꯨꯃꯛꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯏꯐꯝꯗ ꯋꯥꯁꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯝꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯖꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯋꯥꯁꯛ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯄꯥꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯊꯕ ꯇꯧꯍꯧꯗꯅ ꯆꯨꯝꯅꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯁꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯦ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯊꯣꯏꯕ, ꯑꯩꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯠꯆꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯁꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯄꯤꯖꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯁꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯍꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯁꯩꯇ ꯂꯩꯕ ꯗꯥꯟ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯅꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯥꯅꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯤꯖꯧ ꯍꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ, ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯍꯦ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ, ꯅꯪꯅ ꯏꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯤ? ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯍꯥꯛ ꯙꯔꯃ ꯂꯩꯕ ꯕꯦꯗ ꯈꯪꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯆꯠꯄ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯖꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯤꯡꯕꯨ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯕ ꯅꯐꯝꯗ ꯀꯠꯆꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯁꯛꯆꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯁꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯅꯪꯅ ꯃꯤ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯀꯧꯕꯒꯦ? ꯅꯍꯥꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ, ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟꯂ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯌꯥ ꯍꯩꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯏꯐꯝꯗ ꯗꯥꯟ ꯅꯤꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯡꯅꯕ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯅ, ꯍꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯍꯥꯛ ꯗꯥꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯚꯤꯈ꯭ꯌꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯊꯨꯡꯍꯟꯅꯕ ꯄꯤꯕꯤꯈꯤꯕ, ꯗꯥꯟ ꯇꯧꯕꯤꯈꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯐꯝꯗ ꯅꯤꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯐꯝꯗ ꯋꯥꯁꯛ ꯄꯤꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯆꯥꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯥꯅꯕ ꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯗꯨ? ꯅꯆꯥꯗꯨ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯐꯝꯗ ꯁꯥꯞ ꯇꯧꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯃꯇꯧ ꯎꯠꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ, ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯈꯪꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯄꯤꯔꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯨꯕꯗ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯜꯂꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ,
He wasak ngakpa ngamdaba ningthau nangbu aina hana saragani nangna karigidamakta wasak ngakpa ngamdana dan tawribano nangna wasak ngakpa ngamdabana nangi dostagi nangi leiriba praja pumnamak nanga konana aina soidana chathokani haiduna mahaki masadu angakpa mawong amada oikhre madu ubada konungge anga mathau singna makutta khulai paina duna mabu konungge mapanda tanthoknaba kanna honari adubu magi masada khulai thang ta amata sangdrabada kari upai tawraga mabu tanthokadage khanarakpada upai leitrabada ipaning thawaduna asumna hairakhi he hingsaba aina nafamda haikhibadi nangna brahman saduna ifamda nomagi sara ani suna saba phangdre aduna napunchi chupa sara ani suna sanaba pinabiu ni khibani aina nangbu brahman namani khanduna brahmana sanaba sang sang adu aigida leibiduna brahmana hingliba makai seba tawjage haina nafamda wasakhibani aina wasaklaba matungda nangna aigi isa hana sarage hairakpani aide brahmana sagadaba adudagi hena mi pijagani haina wasakhiba leiti aduna aina nangi nafamda mi pijade haibagi dos phangai leiti maramase leibana nahak hanagi brahmana adugi murti aduda amuk hanjaduna aiga wari sasi haina laurakpada hingsabadu brahmana adugi murti da amuk hanjankhre ipaning thawna hairakhi he athoiba brahman aina nafamda wasakhibagi damakta aihak wasakainingdi aduna nangi damakta lainaba yuma ma tongana saragi aduga brahman namana nangi tongana thong thangnaba tahongi nag brahman oibagi haunabigi matungina niramesh saduna layu adu oirabadi brahman nangi su amadi ningthau aigi su afaba oigani natrabadi nahak soidana dharma kaidana dan tawjariba ningthau aina nafamda sap tawgani haina lauraklabada hingsabadu brahman oladuna he ningthau aihak nangi dan tawribadugi sang yenge haiduna nafamda brahman saduna lakhibani aihak hingsabani adubu nangna dharma kaidabana wahi ama nangna sumkhre haujiti aihak nangi nafamda maithiba haibadu oire aduna nahakna haibiba aina sarani suna pijau haikhibana ningthau nangnasu madu pijagani haina brahman sari baifamda wasakhibana aihak nangi sarani gi danadu lauduna brahman onduna leiba tare aduna aihak hingsabo oirabasu aina niruba nangna torpa danadu laudaba yaroidori ningthau nangi dharmana amadi nangi minungsi chauba kathok saba danadugi mahaina aibu phatraba mapok asidagi nanthok saba ngamba oiragani aina nafamda masimatanga nijagi aibu numit khuding brahman singna beda pa tawduna asengba mapugi mingkhai tahanbiu haijarakhi magi wadu targa lairiba anga mathau singna taraduna magi damakta khudakta ningthaugi manai singna magi leinaba ningthiba yum ama sabiduna mabu mafam aduda lahelaga ayuk numidang bamon amana magi sanaba thong thaktuna mabu ningthina seba tawraga nungthilgi matamda beda haiba brahman amana magi nakta beda paduna tahalli haujikti hingsaba brahman oiriba adu nongma nongmagi magi wakhal adu honglaktuna mahag yamna kappa horakle adu moinamak aigi ipa ningthaugi puningdi nongai pham leikhidi magna phana beda puran ga sumba wari kaya tarabasu matungda kari oirakadagi khangdabadagi aigi ipana awabu oiribadu koknaba aihak mabu manghanba ngamba khangba misak amatang thiraga magi mafamdagi mahi adu tamjage haiduna laksaribani adubu ibe amaga hek thengnajabada aigi pungning pumnamak ahongba ama oikhre ibe amabu nungsijabana aihak amuk makha tana satningdri ibe amagi nakta sum lainingle hairakhi ningthau masagi wadu targa dhatri kaubi ibe maduna Rajkumar nabu nanaibu nungsibi takpiba aigi laibak phabani haijarai asumna makoyani yum paminaduna laiminare matamasida dhatrigi mamani dharma kaidabi aniduna laiba adugi ningthau konungda rani singi garbada sangduna machan mana oina pokhibi
ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯆꯥꯎꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯄꯥ ꯗꯥꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯖꯈꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯥꯕ ꯐꯪꯂꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯗꯥꯟ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯡꯕꯤꯗꯦ aduna miyam adubu pukri adugi sing suangum si haina mama anida hairubagi mahaina mama anidu su sikibani aduga nungaina sargada leijari ba mapa adusu mana tawzakiba dan adu machanupina amuk hana dan thaubugi mawongda nganglubadagi mahak sargada leiba yadabadagi mahakpu amuk hana martada iroi labo ina tharaktuna miyam aduna humang tana tawkiba adugi laman singnaba iroi labo ina pohanduna khungang adugi miyam singaduna nongma nongmagi mabu mamal piduna wairaga labukta ukai taknari haujikti iroi asisu anu silagli mahak lomi singna ukai takpol warakpada thengbana mahak sajik ningthina chaba phanglamdi makoina thabak loiduna hek thadorpaga mahak layon komda kumtharaga kangyai masadu ingnaba pothaduna leiraba matungda sajik sai asumna iroina nahan mana tawkiba danadu machanupina amuk thaubagi mawongda ngangkhiba maduda khunja singna ataba yauraktuna paisa khainaduna mangonda pikhiba duna tawjaba danadu amu hana thauba takhibadagi mahak laman singba ngamnaba iroi oiduna miyam aduna magi khusumal oina noma nomagi mamal piduna thabak sunari masini ibema dan haibasi tawkhrabadi amu hana dan adugi maramda nganghaidi tawjakhiba dan adugi maramda ngangba sakpa tawrurabadi dan tawjabagi mai phangbadi lairadana masadu awaba tai hainaribani aduna miyoibana hainaba isa pokpada isa amagi haktakta sarga phangi isa amagi haktakta norok tai haina ahan singna ngangariba wafam aduni mapa aduna minungsi chawba amadi dharma leibadagi dan phana tawjaram labasu macha adugi haktakta makoi pumnamak awaba takhi haina wak amom aduda wari mathang mathang lirakpa sida wak amom aduna ibungo nanai apangbida mathang amuk covid tina si chaba yadabagi wari matang adu phawba libiduna tahanbiu haijarakhi wak amomgi wadu taraga wak laba aduna munna taroi bema aihak makha wari haurage konungda pokhibi mama ani duna laisama pung pharakpa matam adudadi iroi oina pokhiba mapuroiban olakpa iroi laba si an oirakle adubu machanupi amadi ningthaugi machanipa aduna mahakpu thabak sunabagi damak sandokpadi leptri mahak ahal oirabasu miron thoktabana ware haibasi haiba thoktabana wana wana mabu waibiriba mising adugi thabak adu loidriba phawba subiri mahakna waraktuna khara tapna chalabasu mabu thabak soliba mising aduna kari roino chatpa tamali haiduna phubi adubu mahak upai leitabana makoina hairibadu pangthokpa takhi asumna khongang adugi mipung khudingna mabu ukai taknaba wainaduna mana sahi kaya khongang adugi praja sing pumna maki thabak surabada mahak miyam aduna humang tana pukri tahon khiba adugi laman singbal oirabada nomadi mahak thabak thadorpa matamda chatpa waraduna lambi mapanda leiba koma amada kumthaduna layolaga leiri matamaduna ningthau konungda pokhibi magi nupi oirambi Rajkumari aniduna khungang sinthungna koiba lakpada makoina sagol gari mathaktagi kangyai leiriba iroi laba adubu urure Rajkumari anidu iroi adubu ujabada sagol gari khamle aduga hairai leiriba iroi laba sidi onthona fajakreda asung ningthiba magul leiba iroi di amukta bu thengna khidri iroi asi mawong amani mabu amukta muni yengkhisi haina duna leire matamasida iroi laba duna su Rajkumari aniduna sagol gari dagi kumtharaga mabu nungsini yengduna leiriba adubu uraga magi mamitta nahanmuki mapoki magi nupi oirambi nupi anidumak oina ure mahak layon ko madudagi wana kakhalakduna tamna Rajkumari anigi manakta sangsilakle
iroi adugi matau yenglaga Rajkumari aniduna kari matau no mana aikoge nakta sangsilak liba sibu haina duna leiringaida iroi ne yoksilak tuna Rajkumari anigi nakta leplari iroi gi mamina Rajkumari anibu munna yengjaraga mamitagi pirang sinthari madu uraga Rajkumari anina iroi laba du nungsine yenglaga hairakhi nahakpu karamba mapokta aikoiga thengnakibano nangbu ubada aikoige khong thangdoktuna chatsaba ngamdre asum haina makhoi anina akiba leitana iroi laba dugi maraibak aduda makhutna nanbirakhi makhoi anine iroi adugi maraibakta nanbibada iroi laba du kuntharakhi aduga mamit aniduna makhoi anibu munna yengjaraga mamita mapi tana kunthaduna mamit ushinkhi aduga iroi laba du tuthakiduna sire maduda Rajkumari anidugi wakhalda lamba phangdana waba oikhi Rajkumari anidu sasaba ngamdre makhoi anina arakpa mida iroi adu kanagino mapuda takpiru so haina hairabada khunadugi miyam thoraktuna iroi aduna siribadu uraga mathwa yamna nungairamdi aduga nahanmuki mapoki masa oirambi dhatri kaubi aduna ningthaugi masani pa aduga sulaktuna iroi adugi damak nungaitana dhatri kaubi aduna kaplabada Rajkumari aniduna khunjasing yengladuna makoina sana lupa putoktuna iroi adubu ningthina phumjanbiu hairami aduga dhatri kaubi aduna kapadu uraga themjeladuna paisa lekon piraduna hairakhi paisa sing asine iroi asigi mahut ama leiduna ningthina seba tawbiru ro hairamlaga Rajkumari anidu wakhal nungaitana konungda hankhi iroi laba aduna wana ahal oiraba phawba ngairamlibadu makhoi anibu amuktang unajaba phanglabadi haiduna wana leijarambani mana ningjabadu isona thaujanbiduna dharma kaidabi dharma da puning sangbi magi nahanmuki mapoki nupi oina loina jarambi anidugi makhutna magi marai bakta nanbibada iroi adu dos pap kokshaduna iroi gi mapok thadoktuna sarga kakhibani Rajkumari aniduna iroi adugi damak wakhal nungaitana satkhiduna konung yaukhi Rajkumari machin manaudu thokhiba thodo adugi wari sanaduna kari mataubu kaubano iroi aduna aikhoi anida salamliba pakhong adubu kanagi mafamda hangjaduna aikhoi anina singnariba sibu kokadage khanaduna leikhi asumda nungaitana leirakpa sina nomagi nubit amagi numidangda makhoi anigi mamangda hanagi dan tawkhibani pa adu oina laktuna asumna takpirami ibema animak nakhoi anidi aigi ifamda dharma leina aigi apamba khudingmak thunganaba honakhibagi mahaina nakhoi animak ningthau konungda Rajkumari oina poktuna nungaina leire madu nakhoina tawjakhiba dana dugi mahaini aina tawjakhiba dana du isanupina amuk dan thauduna charubugi mahaina iroi oina poktuna miyamgi laman singnaba honarubani aina dharma leibi nakhoi anibo amuktang unajarabadi haiduna wana ngaijarakpa kuirabani aigi laibak phabana dharma leibi nakhoi aniga unajaba phanglabada nakhoi anina pap dos leiraba aigi laibakta nakhut singna nanbirabada aigi pap dos adu kokshaduna aihak sarga yauba ngamjari nakhoi anina aibu pap kokpi khrabanina aihak asi nakhoi anigi manungda aigi ima oiduna amuk hana taibangda polkhigani nakhoina aibu afaba chumba lambi takpiduna afaba mi ohenbiu aduga amana nakhoi anina thengnakhiba dhatri kaubi nupi adu ibema tobi nangna pokshakhibi nupi macha aduni aigi danda ashoiba yaukkhibadagi mapuna aigi dan adu thugainaba haiduna mabu isha oina aikhoida pikhiba isha aduni maramasi leibana aigi danbu isha oibi mana thaudoktura chakhibani aisu iroi oina pohanduna miyamgi laman singhale aduga isha oirami mahaksu hayengmuki mapokti daibang mi oina poklaroi mahak mathangi mapokta kaksieng haibatin adu oina poktuna daibang mi oi bade soda kachanaba haiduna thajaba hawai mari marangda mana siktuna manghalagani maduda ngang singna phaduna mabu ahau batinna mani khanduna ngauraga sanagani
ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯣꯛꯂꯒꯗꯕ ꯋꯥꯐꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯗ ꯄꯣꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯙꯔꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯊꯕ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯄꯣꯜꯂꯛꯇꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤ ꯃꯪ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯗ ꯇꯝꯊꯣꯛꯅꯈꯤꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯀꯔꯤ ꯃꯪꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯟꯅꯗꯨꯅ ꯏꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯪꯂꯤꯕ ꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯎꯖꯔꯒ ꯃꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯦꯛꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯨꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈꯤ ꯃꯪ ꯑꯁꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯄꯥꯎꯇꯥꯛ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯗ ꯇꯝꯊꯣꯛꯄ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯈꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯇꯝꯊꯣꯛꯅꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯙꯥꯇ꯭ꯔꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯛꯆꯦꯡ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯁꯟꯊꯤ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯀꯣꯕꯤ ꯀꯧꯕ ꯇꯤꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯨꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯗꯥꯟ ꯇꯧꯕꯗ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯥꯍꯃꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯟꯊꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯗꯥꯟ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯖꯈꯤꯕ ꯗꯥꯟ ꯁꯟꯊꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯅꯕ ꯀꯣꯕꯤ ꯀꯧꯕ ꯁꯟꯊꯤ ꯆꯥꯕ ꯇꯤꯟ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯟꯊꯤ ꯑꯁꯤ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯈꯪꯗꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯨꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯗꯣꯁ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯞ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯀꯣꯕꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯨꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯞ ꯆꯦꯟꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯨꯕꯒꯤ ꯗꯣꯁ ꯑꯗꯨ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯆꯥꯔꯨꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯥꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯄꯤꯇꯝꯕꯔꯥ ꯂꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯃꯣꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯔꯕꯗ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯈꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯄꯪꯕꯤꯗꯤ ꯈꯪꯗꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯥꯞ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯅꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯄꯥꯞ ꯂꯩꯒꯗꯕꯗꯒꯤ ꯀꯟꯕꯤꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯑꯃꯣꯝꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛ ꯂꯥꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯈꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ ꯑꯅꯧꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯌꯥꯝꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯦꯡꯅꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ